nan dituruak pun urang sampai ka nan bak panjang sikuah isuak juo. Banyak nan baragu lamo nan sarupo, antah pado nan kilah pulo tantang itu. Kamanangan urang Aceh sajo nan bak Iyolah datang barantai papan, lalu barantai kulik, balicin bak biriang kaco. Sakian nan kami kambalikan kapado Datuak Baco Ronagan. Ati sabagai Datuak kito, sabagai kito datang manyanang ka Datuak. Jikok apo Datuak Baco, lalu ayo ka Datuak Lembak Balinjuang. Sabananyo ka Datuak bakumpulan dulu lah Datuak Baco Ronagan. Samua mambati lah bambu kami pituah daripado sagalo untuak kito, baik daripado sagalo untuak kami. Sakiro bakurangkan, Datuak, Datuak, Datuak. Pituah di sagalo untuak kito, baik di sagalo untuak kito, barang kato, barang kato, barang kato. Niat tu kami tidak mapangka, Kami Datuak, Datuak. Kapado Allah, kalau kembali ka Datuak. Mako pun kito sagalo baulah, sagalo manabi nan manuruik jalan dari Allah nan baturunkan kapado Nabi kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano baru kito daripado Nabi kito, dari pusako daripado Tuhan kito. Mako karano kito nan bak babulan kain, kain nan bak balapan di bulan, nan bak babaleh di ari, di tujuah, di tujuah, nan satu, nan satu, nan satu. Mako karano kito malakukan utang sunat paralu asa dan bapak Allah dan Allah melarang Allah dan bapak. Dalam taun nan ka bulan nan ka ado oleh ampek parkaro nan ka diputuihkan oleh. Anak nan ka satu Syaban, nan kaduo Ramadan, tigo Haji, ampek Rabiul Awal. Ado juo salah kato nan lain, sifat kato maampuni untuak Allah Taala. Tujuah pangkek tinggi di kapalo, lidah duo lah nan manjadi duo batu baso. Ado nan ka nan iko. Kamudian, bak sapanjang pikir ati duo. Baru jumpa ari raya, bantuak mangana ayah urang tuo-tuo. Mako, kita pagawai desa ilmu bayia nan mati di mundur batang aso. Lalu nan mati pun bakasai sinan kamari. Barakat ayat Al-Quran sarato zikir tadi, mako walah kapado panono ka panono. Dan nan sampai dapek kalaksanaan dari langik, dan dari kuawi sajuak lapah kanyang di sarugo duo, malah dari nangku patah ke agak duo. Sama diberitakan di bawah kepada Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, pada waktu mangko kita kepada Allah sekalian, arwah urang tuo kita nan dahulu dari mati daripada kita. Baiak nan mati kaciak, baiak nan mati cancak, latiah cancak, tambilang kampuang, pagar halaman, tungkul dalam bahan. Nah, kalau kita mesti kelihatan, nah. Memang apo gitu nah, mesra, mesra. Sesi tanah dan nangkul. Dan tahun persembahan. Baiak nan mati nan bak saraguak. Baiak nan Ado juo urang nan maibanan tu. Dimintakan juo murah panjang sakiyo murah, amalannyo malimpah-limpah, sakalian rahmat diturunkan Allah Taala juo murah. Masalah juo andak. Sayo dimintakan berdoa kepada Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu pulo, mako kito pagawai pulo malah kito Manjadi tanah Medan Nangko. Dimintakan tubuah sehat, umua panjang, rasaki murah, amalan nan malimpah, sakalian rahmat diturunkan Allah Taala juo malah surang-surang itu andaknyo. Padi manjadi tanak bakambang biak, sakalian bana ditarabangkan Allah Taala juo malah ka subarang lautan andaknyo. Samo-samo kito mintakan badoa kapado Allah, kapado Nabi kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamudian daripado itu pulo, sainggo ikua karya ati. Datuak sagalo paralu, salikuak tuan sagalo alim, sagalo manti sadalam, dubalang salangkah, kuak ado rapek sungkuah, sakato sujuik sapanganah tu. Saciek juo nan bak alim, saranciang juo nan bak basi. Kamudian daripado itu pulo, rapek-rapek tangan kanawa, bilah rambuik ka parabek, indak dapek satangguang kawa, antah pihak sajo nan mandapek. Salian lubang ladang kulik nak mintak dipatimbunkan, kumain ka kami panggang, doa nak mintak diturunkan. Kayu ka saruaso ka mudiak batu banyak, dan saling basambah, sambah lalu salam kumbali. Barapo datuak batuah, lupa lah datuak batuah naga. Sakiro itu pakaian buka kurang lantak cukuik sentang di tak gulai. Sakiro dipulangkan kapado datuak, datuak batuah. Lah sampai datuak batuah naga. Bilang sampai itu datuak batuah. Panjang patarunan datuak tadi, indak barumpang, indak bapulang, mako batukuak, indak barumpang, mako basisik, indak ado sentang, mako babilai. Dan nan ka manyiur sagalo untuak kito, baiak di sagalo kito, bagi aua ka limo campo, ka limo tali nyamuak, bagi kok di aua indak raso simpati kito penting. Samo-samo kito muliakan kapado Allah, samo-samo kito salawatkan kapado Rasulullah, samo-samo kito muliakan kapado Allah, Al-Fatihah, samo-samo kito mintakkan kapado Nabi sarato malaikat nan baribu-ribu. Baka Tuhan, satu kebenaran. Kumayan lapeh, jangan masalah tu lah, Datuak, Datuak. 2021, dek rakyat kito, kumayan. Kami lah manampuang dulu, Datuak, Datuak. Hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sejahtera mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, kulluhum ajma'un. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa turfa'u lana biha indaka a'la darajat ba'dal mamat. Innaka ya Allah sami'un qaribun mujibud da'awati, amin, amin, ya qadiyal hajat. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waj'alil jannata maswahum. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waj'alil jannata maswaha. Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa sayyidina wa ghaibina wa kabirina wa dzakarina wa unsana. Allahummaj'al 'aidana 'aidana mubarakan minal khairi, ghaiban sari'an ba'idan li abawaihi ya rabbal alamin. Rabbana wa taqabbal minna wa niyatana wa a'malana wa sadaqatina wa nazarina min Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, wa azabil qabri, wa azabil mahsyar, wa azabin nar. Allahumma tawwir umurana wa sayyir ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana. Wa rafiq rifqana wa nisari abaidina fid dini wa dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma a'inna wa qaumana ila siratal mustaqim. Wa najjina minal qaumiz zalimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Nah, lalu. Oh, dah datuak-datuak. Satu tu, kan? Yang demikian, Datuak, Datuak. Malam ka dipulangkan kapado Datuak, ba nan kato sagalo datuak kito, baiak nan kato sagalo guru kito. Pakaradaan kito, ba pakaradaan kito sadikini iyo nan ka salamaik, nan manarimo pun lah nikmat, rahmat jo nikmat dari Allah pulo kapado kito. Kami nan panjang pituah juo, Datuak sagalo pangulu, nak murak selo, tuan sagalo, sagalo juo nak murak timpo, kami nan banyak juo nak mairangkan pulo di balakang. Indak pun baitu, nak barujo kami pituah daripado Datuak nan tuo, nan banamo Silang nan Pangka, baiak karano nan bak buyuang. Kiro dipulangkan kapado Datuak, Datuak Rajo Nagan. Langkung sampai Datuak Rajo Tuo. Langkung itu baru Rajo Tuo. Basabaran Datuak Silang Nagara nan ambo pulangkan kapado Datuak nan tuo, banamo Silang Pangka, baiak karano nan bak buyuang dahulu Datuak Rajo Tuo. Sabar, Rajo Tuo. Mano Datuak? Karajo salamat. Telepon. Dari satu. Lapeh lah, nak. Lapeh lah. Lapeh lah. Satu dari saya. Selesai. Selesai. Hasil saya ni. Selesai. Terus. Oh, terus. Selesai. Nanti penjualan. Dah dapat. Ada, ada. Malam ini kita kembalikan kepada Datuk, apa yang kata Datuk tadi. Bako gadang pagadang kito, barani nambah sarupanyo, iyo nan rabak angku salamat. Nan manarimo pun lah nikmat, aratinyo lah kito patuik guno dengan dia. Aja kini, mako sagalo pangulu nak barak sumua, pian sagalo alim nak barak sumua, nan banyak nak banyakkan pulo di balakang. Samua banda itu nak bari kami pika daripado 260 dan namo sumbang nan bapaka, lawik karajo nambah unjuang kan itu bana, kato Datuak. Bana, Datuak, bana kan. Apolah kami payo ka dibukan jo 260 dan namo sumbang bapaka, lawik karajo nambah unjuang. Ibadah kato karajo kito nan ka salamat, nan manarimo pun nan nikmat, aratinyo lah kito patuik pulo dengan dia. Apolah kato 260 nan namo sumbang paka. Ayolah, barapo sajo dapek jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ayo, banyak ka tambahnyo, iyo tarimo kasih banyak-banyak. Sakiro dikambalikan ka Datuak, Datuak lah bantuak. Sampai Datuak ka kamanakan. Bilang sajo tu, banyak banyak. Gadang kato nan batuju, kami pika daripado Datuak nan tuo nan banamo Sidang Pangka, baiak karajo nan bak bujang. Ayo, sampai sajo, urang sino ka Datuak, Datuak ka kamanakan. Kami lah samo Datuak, buliah basamo-samo di balakang Datuak ka bantuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati, Bapak Ketua, hari ini, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang dalam acara Rayo Tampek Negeri. Salam dari salam kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Jadi, kronologi, Pak, terjadi Rayo di Nagari Galuh. Jadi, bak kecek pangulu tadi, mungkin itulah turun dari nenek kami. Yang tu, yang tu. Dalam rayo pertama itu di Masjid Raya Galuh. Jadi, setelah kami lebaran rayo pertama di, kemudian itu ado anam rayo. Ini hari terakhir. Hari rayo pertama itu di Padang Kuburan Limo Sireh. Kabun Gadang, kemudian di Juluik, itu yang pertama. Yang kedua, itu di Tampak Gadang, Doncang ka Pulau. Yang katigo, itu di Lubang Epoh tu, di Teratak. Itu Padang Kuburan Kaum. Yang hari kalimo itu jauh di Hutan Kondan. Hari kaampek. Hari kaampek. Hari kalimo, oh, tapuih jo bawah pinang. Terakhir, hari kaanam, duduak kayu api, jirek jauah, dan jirek gadang. Iko namonyo, sakik lapangan bola ko jirek gadang. Itu panutuik. Jadi, yang disampaikan oleh Bapak kita jago tadi, itu yang punyo pangka di situ duo, antaro Caniago dan Sukaja. Jadi, tujuannyo dak lain, Pak, untuak maikeh anak kamanakan kami, supayo jan pai bagurau-gurau kalua. Jadi, inyo pado intinyo pai baziarah kubua untuak maingek. Dalam Al-Quran kan ado juo nan diriwayatkan Nabi Muhammad. Baso yang namonyo ziarah ko, itulah yang dituruti oleh anak kamanakan kami. Jadi, anak kamanakan kami ko jarang pai kalua, Pak. Salamo rayo nan ado di Nagari Galuah. Itu salamo 7 ari tu, tak ado kalua. Jarang bana. Mungkin itulah yang dapat kami sampaikan, mungkin yang ditambahkan oleh silaturahmi untuk perantau dan anak. Menjalin silaturahmi antara ini bak kecek urang, urang rantau babaliak ka kampuang. Itulah jalan silaturahmi kami. Itulah yang dapat kami sampaikan. Ado kata-kata kami salah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau Ketua BPN kami, Datuak Ketua Badak. Sudah itu, nan, yo, untuk pelengkap narasumber, ka Bapak Cucu, ka beliau Datuak Rajo Lelo, ma adat bisa disarak, sarak sandiri dahulu, nak lobang adat disarak ko. Jadi, minta lo uraian atau Waalaikumsalam. Jadi, mohon maaf terlebih dahulu kepada kita bersama. Sabananyo rangkaian acara apo, Pak? Sabananyo ado Sangka Nagari Pusako Sangka Kaba. Sabananyo rangkaian sarak mangko adat mamakai. Nah, itulah sabananyo, Pak. Kalau tradisi leluhur, dan ndak lakang di tanah, dan ndak lakuak di ujang. Yo, saban, kami sama-sama di sekolah mempertahankan adat budaya. Nan ado di Nagari Galuah. Jadi, itulah kiro-kiro, Pak, penyampaian dari kami. Pak, kato urang lah, samo kato. Nah, jadi, seperti itulah. Kato Bung Karno lah gitu. Kalau jadi Islam, jan jadi Arab, kan gitu. Iya. Kalau jadi Yahudi, kalau jadi Kristen, jan jadi Israel, kan gitu. Jadi, Islam masuak bukan meniru budaya Arab, itu punyo budaya Arab. Tapi tadi kalau urang di ulama itu, Pengaruh Sati, yo, tu Rajo Lelo, rasonyo kalau ini batis banyak, kurang kalau yo, apa. Iya. Jadi, tak tu, kau manyalahi jalan dalam adat Nusantara. Kita cucu di urang itu, itu. Rencana kami ambil dokumentasi ini salah satu untuk mendaftarkannya ke Kemenkumham itu sebagai warisan budaya, sebagai kekayaan intelektual komunal namanya. Dia lain ke Kementerian Pendidikan, warisan budaya tak benda namanya. Jadi duo kami daftarkan itu. Kalau Suak Laweh kami daftarkan Balaho. Ayo, kalau iko yang kami daftarkan. Kalau yang Katampek, kalau di Ringin kapatang acaranyo, rayo adat.